Heddiw mynd i fod yn ddiwrnod tawel iawn yn hyddin difyr. Ond pam tybed? Wel, roedd tecwyn ar ei ffordd i'r ysgol, efo Cadi. A fyddai ddim yn ei ôl tan amser te. Hwyl fawr i bawb! Ta-ta, tecwyn, enjoy'r dinner bach! Meddyn Nancy. Ar ôl danfon Cadi a Tecwyn a drws yr ysgol, ffarweliodd na nhw. Daeth y prif athro allan yn arbennig i gyfarch y tractor bach coch. Helo, Tecwyn! Helo, Cadi! Dewch i mewn! Dewch i mewn! Aeth Cadi i hongian ei chot ar ei ffeg. Darllenodd Tecwyn o'r rhifau. 16 dim. O, tyd, Cadi, tyd! Meddai Tecwyn ar bigau'r draen. A phrysurodd y ddau i'r dosbarth.